2025 of Christmas rally ni yok kutung lai mawo ang subrai Kristo ni mungoi bebak cerita hukum korong no ani ma patah hukum sono ani kakaham subrai Kristo ni mungoi jotono yakaro taklai bisiwo sing 2025 bisiwo pai tongka angkai tabo 2026 Christmas rally kanyani bagai sing sak jotono tiar tonglai kali bisiwo norok haibeme bagai yang berai kena hambai taklai yang sana musuma hangkai subrai Kristo asaimani bo hasakawo phaimani hangkai singno kok bitirnani bagai phayo sing jepro monago himi tongo sing de jepro sumsok bai khajagi tongo amahai kaitor bai kagui tongo kaitor bai kemazakni tongo jorao kaitor sino berai hamjako amone bagai sing jon ni pin ni sulo sakai ni sing nugo elebago kaitor sungsano bini songri sajlana rohka bini sajlano puito khlainai borok bo komoriai motangjak khlaimana teke kaitor bono rohka engkaboni bagai bo bahai ke komori tongkai sing jepro monago himi tongpro hangkai apro sing komori tongo separated kaitor ba jepro kagi tongo apro bo sing komori tongo jepro sing sumsokni samungo sing yapri sei tongo apro bo sing komori tongo amoni bagai a komor mani borok no komor jak borok no mothangna bagai subrai Kristo judia hani Bethlehem bo asai phaika o hayungni borok je kuno borok subrai Kristo no puito khlaiya sakha hangkai bo motangjak nai engka amoni bagai sing jepro monago himi tongpro sini langma bahake tongana bahake hinana bahake ବ୍ୟବହାର khayana bo kok biti ka hamtui phaika kok biti ka hamane no tomung ka ham tongana bo phurungo norok tatalta sadi hini bo suno phurungo norok sikok tangli hini suno phurungo norok khoroksa hamjak lagi hini a kok biti rok bo suno phurungo tebo suno phurungma hangkai sing monago tongpro sing saimano je norok juak ningai jurang wajaja tong di abon norno sokomonai hini sawo singna elembak ni bising tui khlai sino kok biti ni phaika jahate sing komori akha tongani bagai a tomung rok grnani bagai no bo jutia hani Bethlehem bo asayo engkauni bagai sini kaitor je asai mani sini langmani bagai belai kheno mulyaban sing monago himpru hangkai monagni samung tango aboni singtam bo sama hangkai angno sungsani poho ano rukhanai borok bo monagma oma hinglak phia thangani pohor manai tabuk sini langma protek borokni jibono jisuno mananango jepro sing Kristo no man khangkai sing pohoro phaisok payo pohor mane tamo bobo samung kaham bobo samung hamya sing ba siwi mano sini sakni sima bai maya sini sakni rengma bai abo maya a je bobo kaham bobo hamya a ko biti sabo tui phangkai Kristo judia hani Bethlehem 2025 bisini sekang asaima bagise a kok bitino bosno tubuli phaiga engkaboni bagai ang sini mafa takho bukok tai sini sandai maksa tirpra hasteni bebak borman sana musuma ka phagi sini Kristo ni thanise kok biti ka ham tongo sunok kathalai tongani phurungo nakar lainani kok biti yaro tongo hamjak lainani kok biti tongo juba lainani kok biti tongo tai khoroksa nukhung ka ham kai khaksang kai tongani a kok bitirok boro sing tong kai Jisu asaima bisingtei singno kok bitino ro phaiga jepro sing sini somas no kaham khaine wan sugo sini nukhung no kaham khaine wan sugo sini desh no develop khaine ni wan sugo hangkai sing Jisuni kok biti nango Jisuni kok biti sarabunia binia pohorni kok biti sini thani tongna nango sing kaitoni upor nirbor khlaiye khaksangai hamjak laiye chuba laiye tai tong thomani bisingti khlai sini society no kaham khlainani bagai sing siklarok sing sura sini okrarok pal baksa khlai phani sing phanti salaine jaga wa taugo motha kayako Jisuni kothama kaham sajeko ara thangi sing kothama kaham pilayane nengang sing sakthar layane sini porishram thik laiye sini society ni bagai monago tongnai rokno phiomnani bagai nengang tabuk sakthar laine bagai ang bebak siklarokno okra rokno
चराई रखनो आं कयो कबगो हाजी जों जिसुसे एकमात्र वन्डारफुल काउन्सिलर बसे वाना मा सिंसा कक बितिरनाय बिराव कक बिति बासे सिनि समाज स्लायजानाय बिरा कक बिति बासे सिन लुकुङो हामारि फायनाय बिरा कक बिति बासे जों मोथांजागनाय आंनि बतामो साबा आंनो लामा आंनो कुबुय आंनो लांमा आरो बिसिंति फायाके खरकसापना फानर फायमैया जों जदिनो स्वर्ग थाना हांकाय चुकना हाव थाना हांकाय जिसुनि बिसिंति फायना नांगौ आंनो लामा आंनो कुबुय जे जाति रक जे समाज रक कुबुय द तैखा हांकाय बनि सामुं जानाय कुबुय जमुं दंखाय सिनि सामुं जानाय तादाल जेखाने आरो कलंक फायसपायो तादाल जेखाने तांजागो आरो सिद्रामा फायसपायो आबन बागै फायि दाखलाय बिसि 2025 बिसिनि अ क्रिसमास नि रेलुओ फादि सिनि बसं रक सिनि दफारक तिरप्ला हास्तिनि बेबाग बरक फायि जों जिसुनो यासा लायै सिनि मोथांनाय जिसु अ हानो सलामनाय पृथ्वीनो सलामनाय बनो यासको सुमै खुलुमलायनो बनो बरम खालायनो बनो लब लायनो बनो लबैनो साब लायनो मोसालायनो बनो सुंहासा खालायनो आं तायासो गोबां कक साना नाया कायतो जतननो हामारि खायथों आमेन।